Асқыстағы военкоматта кізі көп немес. Армия қабыл сұтқан олар ағбын зарып арырға кемдерлер. Оларыны әже бабылары дүсселер. Бүн мұның алты кізі шерзуын арышылерға пасқа шерзер барша. Шакамен сәрядының ұстық баста солдат боларға кемден жеткен оларға қалғын жөшіптер бершелер. Службалары шақсы ертсентіп алғыпшалар. Армия прайзы поскүгінен барша. Оларының санында Михаил Чистогашев. Таштып алдың армия қабылша. Поздно желание всему. Ну, долг, ну, честь ему. Асықтың зғары шеттеріне республикадағы байдыкомациялары ағыларлар. Мында олар хатабоқ имнік комиссиясын ештерлер. Прай жақсы болзы. Аймық шастырдан келген офицерлер, болғанда кізінің алынжа шоқтызып, команда түстіп, служба ештер шерезер апарырлар. Бұл күз кізін 100-109 президенттер армия башылын. Ам тут уже парсман уже от СИКС КЗ уже служить пошли. Вот. Бюджет отправка без КЗ тоже пошли. В основном мы пошли сухопутные войска, сухопутные военно-космические силы. По команде пинули пошли военно-космические силы. Армия Хабчаткан Алте Олнан Прайзе Малтахтупас. Оларнан Пси, армия Орнана Пасха, служба Талафалган. Кертені зықостыр аға мұстық тұтарға шарабинжа. Ол ағбында кенектор тұразында шөпті зықостыры тоғынар. Олар службы ешелі город Абаканды, по дом ветеранов, инвалидов, дом инвалидов. Анды, вот. Анды службы ешелі. Олар ешелі Шибырға бір ай. Бір жыл арызына шеттер армияда постарын шақсы тұтынарлар. Шедіглері бар болар. Қазықтарын тұт, толдырызның ергізі бол, ебіздер айылын шұқтыз шолларын шақсы тоқыстап, ұзырдырларына ізін шебіз.